Düşünün, her şeyinizi kaybetmişsiniz. Yıllarca emek verdiğiniz stüdyo artık sizin değil. Yarattığınız en popüler karakterin hakları elinizden alınmış ve cebinizde sadece birkaç dolar kalmış. İşte bu 1928 yılında Walt Disney'in gerçeğiydi. O karanlık tren yolculuğunda iflasın bir adım gerisindeyken dünyayı değiştirecek küçük bir fareden başka tutunacak dalı kalmamıştı. Disney hikayesini şöyle anlatıyor. Her şeyden önce hayallerim vardı. Kansas City'deki küçük stüdyom Laugh-O-Gram iflas ettiğinde ilk darbeyi yemiştim ama yılmadım. Kardeşim Roy ile soluğu Hollywood'da aldık ve Disney Kardeşler Stüdyosu'nu kurduk. Çok geçmeden büyük bir başarı yakaladık. Şanslı tavşan Oswald. Seyirci Oswald'ı o kadar sevdi ki tam 26 kısa film çektik ve her şey mükemmel gidiyor gibiydi. Ama hayatın benim için başka planları varmış. 1928'de dağıtımcımızla sözleşmeyi yenilemek için New York'a gittiğimde kariyerimin en büyük ihanetiyle yüzleştim. Dağıtımcı, Oswald karakterinin yasal haklarının bana değil, onlara ait olduğunu söyledi. Sadece bu da değil, en yetenekli çizerlerimi de kendi saflarına katmışlardı. Yıkılmıştım. Yılların emeği, basit bir imza yüzünden bir anda avuçlarımdan kayıp gitmişti. O an benim için her şeyin bittiği andı. İşte o meşhur tren yolculuğu, New York'tan Los Angeles'a dönerken zihnimdeki tek his çaresizlikti. Kardeşim Roy'a merak etme, her şey yolunda diye bir telgraf çekmiştim ama bu koskoca bir yalandı. Her şey darmadağındı. Tam da o umutsuzluk anında, kompartımanın sessizliğinde aklıma bir şey geldi. Kansas'taki eski stüdyomda masamın etrafında fır dönen o küçük, utangaç fare, onu hemen oracıkta bir kağıda karalamaya başladım. Küçük, sevimli ama her zorluğun üstesinden gelebilecek kadar da iyimser bir karakterdi bu. Ona ilk başta Mortimer adını verdim ama eşim Lily bu ismin kulağa çok ciddi geldiğini söyledi ve Mickey ismini önerdi. İşte Mickey Mouse o umutsuzluk dolu tren yolculuğunda böyle doğdu. O sadece bir çizim değildi, benim ikinci şansımdı, pes etmeyen ruhumun ta kendisiydi. Mickey doğmuştu evet ama onu dünyaya tanıtmak işte o bambaşka bir savaştı. Onunla çektiğimiz ilk 2 sessiz filmi hiçbir dağıtımcı istemedi. Reddedilmeye artık alışmıştım ama pes edemezdim. 3. bir film için son paramızı riske attık. Steamboat Willie. Bu kez farklı bir şey denemeliydim. O sıralar sinemada ses yeni bir devrimdi ve animasyonla sesi senkronize etmek neredeyse imkansız görülüyordu. Ama imkansız denen şeylere karşı hep bir zaafım oldu. Tüm paramızı bu filme yatırdık. Mickey'nin ıslık çaldığı, gemideki her nesneyi bir müzik aletine çevirdiği o film için stüdyoda gecemizi gündüzümüze kattık. 18 Kasım 1928'de Steamboat Willie gösterime girdiğinde sinema salonu kahkahalar ve alkışlarla çınladı. İşte o an başardığımızı anladım. O küçük fare bizi sadece iflastan kurtarmakla kalmadı, aynı zamanda animasyon tarihinde yepyeni bir çağ başlattı. O gün hissettiğim şey sadece bir zafer coşkusu değil, en karanlık anda bile umudun var olabileceğinin kanıtıydı. Mickey Mouse bana ve tüm dünyaya şunu hatırlattı. Her şeyin bir fareyle başladığını asla unutmamalıyız. Başarı hiç hata yapmamak değildir. Başarı defalarca yere düştükten sonra tekrar ayağa kalkabilme cesaretidir. Her şeyinizi kaybettiğinizi düşündüğünüz o an, belki de her şeyi kazanacağınız anın hemen başlangıcıdır. Çünkü hayallerinizin peşinden gidecek cesaretiniz varsa hepsi gerçek olabilir. Peki sizin hayallerinizin önündeki engel ne? Sizi en dipteyken bile ayağa kaldıracak o ilham ne olacak? Yorumlarda paylaşın, birbirimize güç verelim.